Алтын қолы қатын-қыз әзірләген тілесе қойса ризық кулинар шедеврға әуірілдерге мүмкін, әгер енешесінде әрегі шедеврны шын-шынлап бейәлі білуші ир от болса. Сәлем дұстар, ТМТВ телеканалында кулинар шоу «Тәмлі кіреш» әм біз башлыйбыз. Енді ризық тәмін бейәлі ир болырмын мен Болат Бәйрәмов, ә біздің кулинар шедеврларыны әзірлеуші қыздарыбыз, йылдыздарыбыз, күркем ханымларыбыз. Бұлырлар, олар бірінші қонағыз бен әлбетте енді мен ұзаққа сұмыша таныштырам. Біздің Ирактан башлым әлі мен Өзбекистан яқларында туып, Азнақай яқларында өскен. Енді 20 жылдан артық өзінің матур жырлары білен, ижаты білен біздің тамашашыларыны сүйіндіруші. Ике өзінің ұңған, шылай оқ, тұрмыш ептеші, жыршы Зафар Билалов білен біргелешіп, ике ұл өстіруші. Татарстанның халық артисті Зейнеп Фархетдинова алқышлар, бұнда қыл шабырға болады. Зейнеп ханым, есенмісіз? Шатпыз шын көңілден көрерге, сізіне әлігі біздің студиямызда енді кухнямызда деп айтасым келеді. Янішек? Бик матыр. Бик матыр, бик көркем. Жүздерін аша, ашларына да тәмдер. Мұндай тісілер. Шо деп ұшанып қалабыз, сәйет. Бізге енді қонақлар келер, бітінсі келер. Ей, мына Ирактан келдік, зур-зур бөлектер алып келдік сізге деп, әйе. Бір сыра, шылай сыра бала мен ол бітін бөлектеріні әр уақыттағы шайы. Тыңдап қылғаш, не шлейсің бе? Шына Болат, бұш келмәді мегдәміне бөлеккегіне өзі біздің шыншы көштіне әші біздің музей ғызға. Так. Сақ қалдырысыз, универсиада елінде біздің шығарған шушы футболкаларымыз 20 ел. Әлі бұй елінің ғана шықты әлі. Қабыл етіп алығыз шушы бөлеккегіне. Өзімдің келмәді бейді. Музейде біздің бұл экземплярларға орын табырсыз алайыз. Табыла-табыла, хешіңіз бұлашақ. Бүгіз рахмет әлігі бөлек үшін футбол күні. О, мұна көрдіңіз мәне? Оның анда бар екен. Күрсет алдым. Әйде тіріп қоям, әйбәтлер. Яқшы, әліге тірі әтіріңіз. Бір қунағыбыз матур жырлар башқарса, екенші қунағыбыз әліге жырларыны енді мәне неше айылар давамында матур-матур сөзлер білен түріп, күңіл жылысын беріп, біздің тамашашыға радио эфир аша еріштіріп. Енді көп-көп иллар ішәді радио диджей болып, қазіргі кімдейсе, Татар радиосы, радиостанциялар шілтәрінде музыкаль мұхарир болып ішілеуші Ешіл Үзен районы. Зуркүлбаш ауылы қызы Ризәлә Исмәгілева. Ризәлә, сәлем, коллега. Сәлем, коллега. Әлеге кәне айтып, ұзай қалайым. Я, Ризәлә. Мен енді сені күшізден бөлек сұрай тұрған ғада тіңіні білем, шоу құра сұрағаны күтіп тұрмайым, өзім шешек бөлек етейм әлі. Мені сізіне шошы күзге мұңсу ұрақ, яңғырлырақ күнлерді, бек мұңсу деп болмайынды, әбейлер шоуға яқын аша бұғай. Сізінің мені шошы матур тәмлі күреш кухнесін бейзеп, кәйіпігізіне көтеріп тұрсын. Мұны сіңдім Гүл Шешек апамның қызы үшіліп берді. Шешек, ясады бір шешек. Шешек, ясады өз қолары білен ясаған бөлек бұл, өзім әдеп ясаған еді. Аңа рекламу ясым әлізгіне, мен шалтыраттым, наңа сіңдім, мәйтем, сенің бөлегіңі тәмлі күрешке елтіп берсем, мен атағын ясап бересім деп. Ясым дейді, шоған күрес сізге берем. Жәл түгіл ме? Жәл түгіл, бір грамда. Маңасу сіберге ярамай, бұл қағазден дұстарының бік матур, бік матур. Бік матур, біз ол келіні бүгін өк ұтыртып қоябыз мен әмінде біздің құх деп ұзда бізді тұрыр деп ұшанып қалабыз. Зұр рахмет бөлектеріңіз үшін, келгенің үшін әлі рахметін ақырдан арақ айттырмын, ашап қарағаш, әзірлеген резықларығызына ебашта үшілетем. Үш дегенден күреш біздің енді өзіңіз аңлайсыз. Бір өктерінде резықлар сізге мұнда, азық тілектер берілген. Ешілшелер де барымында көріп тұрасы, итлер де, ит дегеннен ең бірінші біздің мұны істелді балқып тұрайынды. Барымызда білген, ауыл, татар ауылларында өсе тұрған, әзір енді білмеймі, қазанда да шақарда да өсе бұғайынды олай, тауықның көкірек үлішіп, кешір мұнда суған, әлбетті кешір енді суған, помидор бұлға ішінде аңқияр да бар, баклажан, сыр, бірнеше грамм сыр. Әм әштірған шектәуге ғырецке арайық дейді бізінде, шылай бейт? Әлбәтті, ешіл үлән, мен әні өзінші пішен деп жертем. Бұлды. Мені шыл ризықлар, шылардан нәседір әзірлерге тиіштіз бірінші аш, ейсе екінші аш, ейсе біз мені духовкамызда бар, анда дығасыз мы, қыздырасыз мы, уақылысыз мы, турысыз мы, бүтін келіш, ши келіш кенайымы, әзірлесіз мы, ансыз сіздің іш. Ләкін бірігіз башта әйтейінді нәрсе әзірлегенін, екіншігіз аннансың аны қабатламы ишағына. Мен шымды рақын әзірлемді бетті. Ну, бірінші таныштыра баштағаш. Сырый ғындайы. Зейнеп ханым сізден. Е. Қамыра түрлі салат. Тауықны енді әлдәне қатлаландырасы ең енді ол бейк тез пүші, бейгіректі күрегіліші. Анынсың. Пүші әді бейінді шерттеп ұзан керек пүші. Мен әні мұндағына духовкаға мен тұтымайым. Сүшінде табада.
Тавада и кинчи. Второй девятый минден всякий. Турап мы, бетен кириш мы, икиге генерал. Второй, а второй я зарлива зинда турап, турап. Хам под сливочным соусом была инда. Ага. Соус, блин, соус хотя на сердце растяпень данда. Ай. Разно яхше, яхше. Хэм. Колган, мини вляптра, мини баклажанны. Мин узим бик яратам. Мне. Сізге бик-та повезло, не бейте грюшим. Я же. Мне вечер турекле. Мин лада бикаши баклажан. Баклажанны турап, бәлеке генә кыздырып, аның үстіне инде, мин помидор белән, чеснок менә ул бик утымлы. Әйе, сарымсак белән. Майонез белән заправлять итеп, ул кайнар салат булыр инде, закуска дип әйтәмез. Яхшы, яхшы. Ул бик үтемле аштыр дип уйлыйм мин, тиз дә әзерләнә һәм инде җиңел дә һәм файдалы инде. Анда мик баклажанда бик күп микроэлементлар алар. Бар, бар. Бик файдалы тәңгәлләр, бигрәк тә диета тотучыларга. Менә нәрсәгә яратмыйм икән. Менә шуңа яратмыйм. Аңлашылды мына инде. Ике кулыгызга ике пишак, әйе, нәрсә кирәк миннән тагын сорарсыз. Кашык, чәнечкә монда бөтен нәрсә бар, табалар, әйберләр. Кисә башласагыз була, туры башлап мин Ризаләдән сорыйм, әлегә Ризалә нәрсә әзерләгәнем. Ризалә, син инде под сливочным соусын тавыкны беренче тә әзерләп алсаң. Әзерләй алмыйсың, пазны. Әйе, син башка берәр нәрсә хәзер уйлап чыгар. Мин теге кешеләрнең менә исем, фамилия, отчество белән кешегә дәшәләр бит инде. Менә андый әйберләрне бер дә истә калдырмыйм. Нәкъ шуның кебек үк мин ризыкларның да исемен белмим. Мин Йо, абзан үзебез исем табабыз. Исем, үзегез, әйе. Табабыз. Бу ошаганрак инде теге мясо по-французски дип әйтәбез бит инде, татарча пешерәбез инде безне, конечно. Шундыйлы, ну, үз керек ниләре бар анда. Әйе, мясо по-кульбашски булсын әле. По-кульбашски. Менә дөрес кирәк була, әйе. Мясо по-кульбашски. Мәҗбүри баклажан бергәчтен миңа, мин баклажан яратмыйм. Нәрсәгә яратмаганны син әйттең инде минем хәзер. Артып калса син безгә бирәсең менә бу якларга. Юк, мин аны шунда эшкә җигәрмен. Бар-бар, арада сизелмәс ул. Тәм кертеп җибәрәм. Әйе, тәм кертеп җибәргәмен. Син духовкада шырлы торган кайнар ризык булыр моның. Эшле сили-сили бар моның. Әйе, әйе. Так, ну, духовкада булды. Духовкада булды. Ә салат инде аны ничек дип калейдоскоп дип әйтәләр мы шуннан төрле-төрле әйберләр. Ну, менә җитми әйберләр сине. Әйберләр. Ну, бездә беләсең, безнең бар кысымы суыткычыбыз. Менә кем нәрсә уйлый, кайбышакта шулай бер анда пайда була. Кайбышакта гына. Әйе, юк, ну кайбышакта бик, әгәр бик матур теләсә. Ахалай-махалай. Әйе, менә матур. Ахалай-махалай беләсең, чистап карайтлар инде бу кызда. Ни хикмәттер? Әйе, барлыкка килә бит, шулай дип әйткән. Киләме? Әни атаган бәрәңге кирәк була икән. Бәрәңгеме? Так, бәрәңге кирәк була тагын. Нәрсә бар? Безнең бәрәңге бар. Миңа рис булыр инде, рис. Дүге. Дүге. Дүге дә табабыз. Безнең монда бар. Юк нәрсә юк ди. Аңлашылды, кызлар алайса, ике кулыгызга әйткәнем шәйнә. Менә пышак. Ничек безнең пышаклар? Пышаклар әйбәт, но мин дигән на всякий случай дип әйтим, мин бер 20 яшькә кенә пышагым бар минем үземнең. Шын оста. Һәр пышак дигән үзенә генә тәгәр була бит ул җайлы пышак. Юк, шуннан да менә. Юк, мин кисеп карармын сезнеке белән дә. Моңа инде бер 20 яш бар, шуңа күрә җирем минем белән җөреп торсын әле. Бик әйбәт пышак шаган. Ну шундый, яше бар. Белмим, үтә ул гел үзе. Үтә гел. Яхшы, аңлашып. Кызлар, табабыз. Дөгедә булачак, әлегә башласагыз була. Итне турап, кисеп, миннән сорарсыз нәрсә кирәк дигән. Инде аңлавыгызча хәзер булачак ансы да, кызлар, безнең әлегә керәшебез, ярышыбыз бу матур кухняда узачак. Бу кухня белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты Кулай бәйгә журналистлар урамы 56-нчы йортта тәк. Инде менә безнең суларыбыз кайный башлады. Әлеге плитәләр өстендә безнең әле бар. Әйткәнемчә, духовка бар, безнең суыткыч, кирәк булса бездә блендер да. Сок та салабыз, менә безнең ит тарткычлар бар, барысы да безгә М-видео кибетләр шелтәреннән кайтты дип әйтик әле шулай. М-видеода техниканың бөтен ассортименты да бар. Компакт дисклар белән уен консольләреннән алып, төрле бәя категориясындагы эре йорт техникасы һәм цифра техникасына кадәр. Мин традицион сырыдырым гадәттә менә кухняга беренче аяк басуыгызны хәтерлисезме? Ул кайчан булды андый хәл? Нәрсә кыздырдыгыз, нәрсә пешердегез, нәрсә көйдердегез? Монда кызыклы-кызыклы вакыйгалар сөйлиләр. Кемнәрендер бытқалары анда ташып чыккан, шамасыннан артык дигез алып. Мин без беренче тапкыр сеңлем белән пешердек макарон. Әниләр суда пешердегезме? Суда пешердек. Суда пешергә ниятләп тотынган идек инде. Әй, пешергә без әниләр бакчада бераздан кереп киттек. Арганбыздыр инде бакчада бәрәңгедә эшләп. Шуннан соң без кереп киттек, тиз генә ашарга пешергә. Әниләрдән алтынрак инде шул аларга ярдәм йөзеннән кердек тә. Ти макарон пешерә беләсең, беләбез. Беләм ди ул да, мин дә беләм ди. Шуннан соң әйе, кердек тә. Кердек тә, су куйдык та.
макарын тартып шығардық, та шу суға макарын салып та қойдық. Сонан соң қайнатамыз деген макарыннан ұнғына қалды. Таралы бітті. Сонан соң біз енді өзіміз білеміз бе енді, пішіре білеміз бе енді. Бұл пішіре білу болмаған енді. Біз әнелерінің пішіргенін қорап білеміз деп жүргенбіз. Бақсаң ана макаронды қойнар суға солырға керек екен. Сонан соң біз әлі ғұмірлікке істе қалдырдық. Макаронды қойнап шыққан суға ғана солып пішіруге керекілігін. Солай тұрып, ең бірінші шулай болған еді. Туғаным білен анасы енді шул яңадан менің... Анасы үйренілді енді. Үйренілді, әйе. Ашта пішірдім анасы әнелер шул. Бар қызым бір нәрсе пішір әлі деп кіртіп жіберелер енді шында нәрсе бар. Макаронды юып салып. Юып салмадық салып. Салқын суға салдық та қойдық біз әді, өтемен саға. Сонсын ірі бітті ол. Бұл іріге шенесі болмаған бетін, да, Резеле? Ол бұл ябыша. Сенден ішік, сенде. Шенесі болмаған. Біш бала өскен сіз енді сіз, ә? Сен ұртаншысы дейсің. Сенің абай білен. Сен қадар бір малай бір қыз? Абай апа бар. Сенден бар. Емен орталықта. Сіз үш қызға екі малай ең алайса. Так. Аңлашылды. Мен таба бер баштан. Сен әлекті бұл пішіруі жоқ ма? Мен теге баба дегеннен қыздырыға ма? Жоқ, ондай түгіл, неге духовкаға тыға тұрған таба керек. Ансы керек пе? Әйе. Лекті деп бүйкілекме дейін, апалы кішіге бейін ол ондай нәрседер бүйкілекме. Ей, апалыға! Бітті не пішірмәдің ма сен? Йоқ, пішірмәдің. Бақшырағына қызмет етті қойдың ма? Бүтін ішінде білдігін, енді өзіктегі башланаш класта оқы башлаған уақытта оқ, біздің, не, шылайырақ еттірген әмі. Әк? Деді, жарып бәрәңі пішіруден башлаған енді, шынан қалғаны әміне, деді, ең әйбәтіліп ашарға пішіруге үйренген уақыт ол әгеріні, деді, түрлі-түрлі әйбірлеріне енді. Студент уақыты болғандыр, анан соң студент уақыты олар үйленішкесті, біз бетені бар-бір еш үйленішкен кішілер. Өнеге, әпшерісейді, тұлай тұрақта тұрдық енді біз ғайлелер білен. Міне шоу бек зор тұрмыш мәктәбі болды ол. Анда общий кухнеда кімгіне нәрсегіне пішірмей, онда түрлі-түрлі, онда біз бітін нәрсегі. Бізі ярып бәрінге пішірді кетті, бұл қара итіне бұл айты екен. Әйе, неге ол міне дәрі? Кеш қара иті тәмілі екен, тәмілі екен мұны мен? Андыларда бар ем. Пішіріп қара керек. Сәп болмасын, бізде тұлай тұрақта тұрдық. Қысып қоябыз мұны. Әйе, әйе. Ансы студент шақтайында. Әйе, әртегі бірек. Анда сақлап тұрмасаң, сені итіңнен бірін сірі қалмай. Жігітлер ұрлайлар, әйе. Ғайләлі болғаш олай өптігі. Бік мемкен ебі дарға. Ну, ғайләлі де алай болмағандыр. Ну, бар енді, бар, тірлісі бар енді. Шаң көрі, онда өпкәләш те еғой. Қатерде қалған бар, бір істе қалған деп. Дүгіні салып жіберем неге? Суға. Бұлмай ма бұл? Йоқ, йоқ, дұстым. Қорқма. Құп болмай. Әзір. Барсы да әйбәт бола. Қыз керек ма? Қойнай. Бұл дүртте де әзірек юғарыға құйып. Қойам, сәй. Қойнап шықтың дана қысырбыз. Тұзны мен соңынан мен, қоммен тұз білен дұз түгіл. Шулай ма? Әйе. Кеткеш әйбәт сифат. Қыздар, мен сізге қыздар деп әндерсем ярым, сіз қош етіңіз ма? Йоқ, қош етіңіз. Йоқ, қош етіңіз. Йоқ, бүркіл. Қыздар, мұны өмірі көріп тұрасыз, біздің үстелді әлі бар мұна бұл азықтықтардан башқа. Қалбасалар қазылықлар мұнда, еме? Олардың шылы, әгер де тілек болса, қолына аласыз, тіге есе бұл салатта, есе бір әртірлі компонент оларақ кіртіп жібере аласыз, ай? Калейдоскоппа бұл бара да бар айны? Бара калейдоскоппа, әлемелі от итінден бар біздің қазылықлар. Әлігі қалбасалар, әлігі қазылықлар бізге генерал спонсорымыз Башқұртстанның Октябрь шәһәрінде орнашқан Золотой Рог ит комбинатынан. Золотой Рог ит комбинаты. 20 түрлі пішілген колбаса, 13 түрлі сосиска һәм сарделькалар, 9 түрлі қоқылаған колбасалар һәм түрлі деликатеслар жетіштіре. Әлігі бәтен продуктлар да экологик шиста һәм юғары сыйфаты. Так ұшта қолына аласыз дейм әйе. Қыздарының ұшы кетті мұнда. Мен мұнда чеснок салам. Тәжірибәлі қожабекен, тәжірибәлі қожабекен. Шал-шал-шал тез-тез-тезгіне. Зейнеп Фазлуддиновнадан сұрап ұзым әлі. Зейнеп ханым, менде тегі мен сұрайсы келген едім, өзім әрі қызық ол менім. Туған деп айттым етін Өзбекистан яқларында. Әйе. Ол менім тегі өзім әрі әлі бірне қадар ашыш. Сауып білен тұлды бұға емет. Мен мұны бірнеше күнілік кіне білдім. Әйе. Әйе. Жері қолды мен сіздің азына қайнақа деп жередім. Әйе. Шында торға насып қылды енді мен, Аллаға шүкір. Әнелер... Ұлы ақытта ғанда бетінетігі распределение білен жіберелер дейшілерге әттігінде мұнда есімді шақ. Распределение білен деп әйтәлмейм. Әнелер менің оқыған кішілер түгіл, олар бүтінісі соғыш шырғы балалар, соғыш шырғы балалар. Шыма көрәйінде олар іш үзіліп кеткенлер. Өзбекстанға шыл кетулер бары бетін, әлі әйтәр бет шыл. Әзірбайджан Магадан неге магниталарға дегенде біздікілер енді кеткенлер, туғанлар шында яшағаш шыл Өзбекстанға. Әті менің ұраның шақтыда біраз үшләдейін оланда, шында үшләр үшін кеткен.
Әнім неде, есіде балалар бақшасында ішіледі, шында енді квартиралар олып, нақылап түпіліп қалғаннар еді. Әтеге нәрседір шамаған, кері қойтып кетті ол. Кері қойтып кетті, әне бір өзігіне қалды, мен білен, мен туған еді, мен әдай тұршып қарады, біраз ешерге әмі бары біртегі ерсіз қиын бұлмай бұлай ешерге деп, енді ол жиғанда мені қойтыққан. Бұл мен өзі ғанда 6-шы еш еді енді, біз 5 ешке қадар, мен анда есіде де, садикта да шында үрдім. Мұнда қойтып біраз бір ел болмады, ешедік те біз ауылда, мені яңадан қобат шында мәктепке ұқырға үлттілер. Бірінші сыныфқа ұрыс мәктебіне үлттілер. Башымны шының қадарлық қаттардылар, шының қадарлық ауыр болды. Қазірді есілеріме түшті, жылайсыларым келе. Шыңа көре, мен шушындай мәктебіне ұздым мен. Шында бір ел ұқыдым да, яғана кері қуа батап қайттылар мені ауылға, Сарылы ауылына, Озна қайрайының қам. Шында ұқырға, шында өсірге су бойларының, моторлықларын көріп, Әйе, езіп, өсерге тұры келді. Шоңа шындай мұңлы бала болып үскен енді. Мен атаба да берсен, бекі бәтіла. Шынды шәп болар, өзімді шат болар енді. Өзімді шәп болар. Дәк, мұнса аңлашылды, мұңа мәңа ашықлы кірттік мұна мұнда. Гізелі, сенекілер нәрсе ашы мұна енді сен. Ит ярталардыр енді. Итні ярата мен, хәм менім еріміз. Біздің бабалар ит ашамайлар. Ұлысы да? Инсаф таушамай? Қатлет таушарға мүмкінер, пелменді ашарға мүмкінер. Ешу, ешуғым да ешу. Бұл теге өзің мақсус итті ма? Йок, бек мәжбүрелеп ит ашатасы келе, екен болмай әліген. Керек дей бөлесім сияны итінің, кімдер ете өтіне ит бітінде ашамашылар бар? Бірінде агрессив болар елерін ит ашаған күшіне кімдер шулай дейінде. Бұны бар-бір бірде ит ашамай шығына. Агрессив сезмесің өзің де бірде? Мен ит ашамасам агрессив сезем өзім. Мен шуға шу. Мені да шылай өгір. Йоқ, қасынғы уақытта мен әшінапта модыға кірдіретеймісің енді көп кіші. Кімдір йога білен шығырләніп, кімдір андайындыр айоверді ғағымнары бар бетінде. Ит ашамай башшылар, ит кіне түгіл әлі балықты ашамайлар. Мен де етмей болып қазылықтар тұрында. Ғумен нәрсе анда шиклеулері бік көп бұлалардың. Олар шиклеу кіне ашылар, яшілші. Білмеймін тағы нәрсе. Әм хауа біле тұққаналардыр. Ит сіз білмеймін де, біз елешкен ауық кішіміз. Біз олай бірлерінде ұшаймыз, шикілі ұқыларын ешіншесін де, но итінде ұшаймыз. Иті болсын дезін. Айса, сіздің арационда ит сіз күзіңі кетер болмай? Йоқ, белок керек біздің. Зүферді итіне ярата, менің малайларда, мені резелі менеклер ит яраталар. Мені неші керектіңіз оларын ит ашалар? Мұнда біліп тұр? Ауыстырып тұрған ішінде. Әй, ауыстырып тұршы. Кішкене мала ауыстырасылары келмес, менің бет кішкене малай. Резәлі, сен мұнда қара, не? Қарайым. Ені қызық әйбер келіп шыға сені мұнда? Қызық әйбер ясы мұнда? Қызық әйбер ясы қойнап тұрған суға. Әлінсер білесің сені? Юғаны шешінмей ол шуынсыз, тәртіпсіз помидор әзірік. Қойнар суға салам ерсәліп. Әр шерге керек, қабы ғайбет құпсын үшін шулай қазір мен олам. Сөтті ғыпқын аласың ма? Яқшы, біз енді біраз ижат тұрында сілеші балыр біз еме. Резәлі мені сен, мен білем қайтарадығы шиғырлерді. Язасың, біздің жүршіларымызда башқара ол жырларына мен білем. Ол қойдан келген бала шақтан ұқсын нәрседір шығырлер яздың мұ, мау, ғадырың мұ, мәктепті тұтар тілі әдәбиеті дәрісінде мі? Біздің ол нәсілден келген. Нәсілден келген. Міне біздің ғади ауыл иратлары бекені міне әті кіші біздің. Мен шақлары қатадыр ем. Міне ол бірнеңде жиде класс білімлі кіші енді ол. Ол біздің білен дәрісті қазір едірі. Қыртыс абай. Біздің білен ол дәрісті қазірі шыршыда без едірі, таушы орға тауларында ясы едірі, сәченейлара қатта эпиграфларда әйтіп бередірі. Әті біздің мәрхім сөзім дұға болсын, шынды күші еді. Шыннан келгендерінде, не деді? Әнейлерді де, мұна біз кішкіне оқыттан әней бізге Иса бойлар үшілігісіз ең мұқаддас нәрсе үшіні әйтіп іштіп үштігенді біз. Шулай ауыл мәртелінде. Ярар, біш баланың сен бішесі де, сіз шығыр язасын әлі. Мұна менің апа кішігіне көрсетмей, апаның шығырларын оқысалар, менікілерін ұмсығып жыға. Оларының мұна мен керейді, менің сенің білен апамның радиоға келіп отыртсалар, мен ғанда нече бөделік деп. Оларының жүр түрлі кішілер, бек шаң құры. Оларда юморда күшілі, олар талантлы кішілер. Әнелері әнім де, абыйда менің бек ұста баяншылар. Ол яқтан... Әзір музыкал ғайлай жер, ойнайлар, шығырын өзі язалар, өзіне көре бір студия
полный концерт лорыш тырып чыгып кетерге булаймын. Була, була, була. Ну, агар да теге пенсияга чыккач, бир анда ниче. Мен каймак берем. 30-40 жылдан Айе, Алла берсе. 18-19-ы, 20 октябрьда Уникста мына безнең программабызны әзерләп бетердек. Айе. Бу программа башкаларның сәсе белән аерыла. Айе. Ничегрәк инде яңалыклар керттегез, менә сәре керттегез, монда җырлар, бәлкемдер постановкалар бармы? Быелгысы былтыргы дан аерыла, чөнки безнең менә бу бер ел эчендә бик күп үзгәрешләр, бик нык тормышта кискен хәлләр булып алды. Аны шуңа күрә был бу концерт булу белән аерылып тора. Булу белән булу белән башта шикле иде, әйме? Әйе, булмау да бик ни мөһим мөмкин иде. Шуңа күрә инде без әле бик шат быел гел уйламаганда гына без аны яңадан кабат октябрь айында эшләргә ниттек. Хәл иттек, эшләргә уйладык инде. Февраль айларында, елның буягына чыккан айларда, февраль-март айларында әле турда без уйламаган якта. Шуңа күрә мин бик шат әле быелгы бу концертның булуы белән. Яхшы, инде без монда нинди кулинар киңлекләр ачылганын без белербез берничә мизгелдән хәзергә реклама. Тәмле керәшебез дәвам итә. Ризаләдә монда нәрсәдер сарымсак белән эшләп алды. Һәм Зәйнәп Фазлутдиновна. Әйе, менә. Ун саламыдан нишәптер? Хәзер без бүтәндә. Суган, кызып торган суган өстенә. Аннан соң монда тавык. Куйыр тур өчен. Ә, куйра булсын өчен. Дип уйлыйм. Так. Куйырыр дим. Ә, камыр ризыклары үзегез гомен әзерләргә яратасызмы әлегә? Камыр ризыклар. Бирелгән мус. Кемдер әйтә, мин яратмыйм, мин күбрәк хәзер тиге сатып алырга бик җайлы бит инде, җиңел. Күрәсең дә бар шундый кибетләр. Кулинариялар. Атасын да аласың. Камыр. Үзең пешергән, үзең пешергән. Әйе, үзем пешергән, үзем пешергән. Әйе, шуннан. Мин камыр белән дөрсен генә әйтәм. Мин манты ясарга яратам, әйме? Шуны ишек, кыстабый. Төшедән эш пешмак, бик настроение булганда теге шулай ясап куябыз инде, әйме? Әни, бәрәңге тәкәсе. Бәрәңге тәкәсе. Әй, төшедән ал, төшедән. Ул кадлау түгел. Мин әче камыр белән бөтенләй эш итә дә белмим, эш иткәнем дә юк. Мин шулай кул белән салам инде моны, ярыймы? Вот. Аяк белән салып булмый бит инде аны, кул белән салырга. Чеснок тәме керде, әзрәк кенә майлап, без аны тутык. Әз генә майонез кирәк. Ризалә бар ул. Бар ул, син сарагына оялма. Мисал күбрәк бирәм аны, яме, оялма. Мен аларга майонез. Әйе, так, Ризалә, син камыр ризыкларын чигрәк әзерлисең ул булай. Камыр ризыгын яратам, камыр ризыгы да мине ярата. Бер кая китми. Юк, хәзер инде менә актык елларда, дөресен генә әйткәндә, авылга кайткачта беренче сүз безнең әни зинһар бәлеш кенә пешермә. Шулай дибез, чөнки ни, камыр безне яратмый башлады. Әйткән булар да, эчтән генә хәни тыңламаса ярый инде. Әй, барыбыр тыңламый, барып пешерә ул, ничек инде кайтып, әйе, бер бәлеш ташам ишек китәсез, нинди анда еш инде ул дип ул пешерә. Менә кызларыгызда ашамагыз дип әйтәдер ул. Әйе, әйе, шулай дип әйтә. Әйе, шулай дип әйтә. Сезне атна буй көтеп тора ул бәлеш белән сыйлар. Менә шул теге чүпрәле камырларны мин әз куям. Ә менә болай теге шарлоткалар ясауды төрле-төрле мин серби пирогы дип инде бездә эшләгән серби. Ул кызлар яратасын син ахыр. Бик яратам, бик яратам. Яратам духовканы. Шарлотка ее. Хазир без маңарға әзірек салабыз. Сметан салабыз мені? Сметан салмай мені, сливки салабыз. Сливки салабыз? Айе, сливки салабыз. Так. Міне, сіз сыраған нәрсе дей. Мы салабыз. Сол шоны салы бітір. Абды сәймәрі мі? Зияндырылмас тұрын. Мен тегі май бұтқаны бұзмей дегендей. Айе, сол сол. Бұ тауық өттер әттәміне бұлар деп шанып қалабыз. Әгер де кипір. Таған жетті ме? Жетті. Бұл мені ярты стакан су керек. Су. Су. Бар. Су бар. Чеснок мені керек. Қыздар, әгер де сок, су ішесіз келсе, олар бар? Бір. Ә, бір. Бір місің бі? Әйе, әлі бұл сұны сұранмасан, ғұмырға су сабылесі болған екен. Зәйнәп ханым, сіз сок ішесіз ме? Мен сок ішмем. Нишле? Мен суғына ішем. Мен сок білен дұс тұғыр. Әшей білен? Мен компот үйдәді клюквалар, шиповник, тіген нәрсәлі. Син дұс тұғыр. Мұны қоябыз біз духовка. Біздің духовка бик қызық бит әлі. Сіздің духовкада газлы мыйды? Йоқ, газлы түгіл. Электрический. Әмінен мұндайын көргеніңіз бар ма? Жоқ. Бұл білесімі тіге, бізге ерақтан өксетем. Бұл біздің асылы ісілей ме?
Остында бір түрлі температура қойырғам кен. Үстінде бір түрлі температура. Екі түрлі ризық пішіргем кен. Бірік уақытта. Бік яқшы нәрсе бұл. Мен өзіме қарқылда бік үші. Бисмилланы айтырған, ма ең керек әйбір шынсы. Мені мұнда Зейнеп ханымға екінші табанына кетіріп бердік. Мұнда сіз нәрсе қыздырасыз? Баклажанды қыздырып, мен еса баламан. Яклап, әлі тұзға салып қойдым. Мен қазір тұзғаның әшісін шығарам, біраз әшісі бар. Мен кімдер айтты, баклажанның тышын кімдер, ала кімдер, алмай кімдер айтты, тышында нитраттар кім айтты? Йоқ, тышын қалдырға деген бұлалар. Мен нитратлар турында мен бір өзімнің фикірім бар, шуңа күрә мен яшылшаны һәр вакыт салат рәвешендә ашау ягында түгел, ә аны һәр вакыт әз генә сындырып алу, кыздырып алу, алып ашау ягында. Әйе. Чөнки аны әзрәк кенә кыздырсаң, помидорны булсын, хоть кыярны, хоть нәрсә, аларның бөтенесендә нитрат бар. Аларны әзрәк кыздырасаң да, аларның нитраты бетә. Шуңа күрә, әйе, мин кайнар термо эшкәртү кирәк бераз. Термо эшкәртү кайнар салатларны кулайрак күрә. Аңлашылды мен әбит ризәле, ризәле. Ризәле калбасалар, қазықлар турап қойған дия. Бұл мен әлеге мен қазылықлар, деликатестар біздің Башқұртстанның Октябрь шәһәрінде орнашқан Золотой Рог ит комбинатынан. Бұл біздің генерал спонсорыбыз. Золотой Рог ит комбинаты 20 түрде пішілген калбаса. 13 түрде сосиска һәм сарделькалар, 9 түрде қоқлаған калбасалар. Һәм төрле деликатестар жетіштерә. Әлеге бөтен продуктлар да экологик чиста һәм югары сифатлы. Біздің баклажанларыбыз қыза. Баклажан май яратайын, олар көп салсаң да жетпей. Мен де жалайым. Мен де көп көріп шырап шой баклажанларының мен байбілер. Баклажан не яратам дейсің бет. Баклажан не де яратау. Шылай оқ, Резеле. Мусинин салатына исім ойлап таптың мұсин маңа? Ана исімі бұлар енді, калейдоскоп деп атала бұғай ол. Мен исімін бек білмеймін. Сұғына барысын бірге бұлғатамыз да, әлеге ойлап тұрпыямыз да. Бұл ешін суғанды қызғанмаған, саңа қарасын. Қызғанмадым, сұл мейдем қолдырсаң, әрі менді бұл шиңе мейдем. Мен атамын. Бұрыш керек ме жаным бұл? Бұрыш бұл рәжіптен қолдырдым мен аға. Резеле, мен де білем сен өзінің эстрадызда матур жырлар башқарушы. Бізәтігі матур ханым, матур она болған. Гүлназ Сұлтанова білен туғандық жіптәрің бар? Бар, біздің әнейдеріміз бір туған. Сіз дұвай ұрттың арманы? Міне, бейт сірлер шешілі баштады. Әйе, жат таршы қайтасыз, аның клипінда сен рөл ойнадым бейтінде. Рөл ойнадым деп, ол жер мақсұт ұштайынген болды. Біздің міне өзі біздің... Заказ бойынша. Заказ бойынша деп, енді нешіктер міне ол шиғыр язасын, жер-жерлейсін, бар-бір жерлап тұнату көл. Нендер бір біздің нәсіл үшін, өзі біздің туғанлар үшін бір істелікілі әйбір болырға тиешін. Әйе, клип. Ауыл торында әне де кірсінанда, өзі бізді, үйіміз де кірсін. Ол бетінің бар-бір бір істелік. Ну, кіші бейді әйті, әй, мені қаман туғанларын шығалар енді, бұлай еттірәлер. Оны білген кіші етмей, олайды. Шынки, бік мәшақатлы іш екені, мен мұны ұшандым. Қорап отырға тігі 3-4 минутлық кібік, жер кібік кіне болды. Жиңілгіне кібік. Бік жиңілгіне кібік, әм мәлекен, оның шырып қоран кішілер өзілері кіне біле, мінен бүтін ауыл кішісіне. Әзір аңылысыңынды мені, ә? Аңылайым мен сені. Масовкада қотын ашқан, мәт күні бұйы телміріп, шабошып, тігі бауларын жерткен кішілерге бүгіз ұр рахмат айтасы келе менің ұл клип үшін. Ол бүтін ауыл үшінде, әйе, матур. Әйе, Әгүлназ енді бик рахатланып, көп кішілер бейді біздің, кімгін болса да ауылдан шыққан кішілер. Шоңа күрә фикірі, ойы білән бар-бір кіші ауыр уақытта да, шатлықлы уақытта да, ну көбірек ауыр уақытта қызғанышқа қаршы, өзінің туған жеріне, туған топырағына тартыла. Шатлықлы уақытта да қайтып, мотор етіп ауылларын тарат, меші бітір, меші ешәтірге деген әйбір еді бұл. Енді қайту дегеннен өзің бұлай еш қайтасыз ма? Атна сайын, атна сайын. Біздің айырын бақшағыз жоқ тұр енді мұнда Қазан тересінен өстеге ауылында... Әне, біздің әне әйтеді енді, енді шушы ауыл бір айқарада жеріп, өзіңіз бір нәрсесіз қоласыз бұғай деп. Әті, екі яқтан да әнелер есен болған шақта, біз енді айырын бір участік алсаң, жерің болса, онда бет ішілерге керек. Біз атына сайын, екі бізді күрші ауылдан ғана болғандықтан, атына сайын ауылға қайтқаш, біздің онда үш жете, үш жоқ деп телмір атырған түгіл. Шоңа күрі біз әліге әнелер есен уақытта шунда қойтамыз. Екі бізде дегеннен сын беттігі ұқшар шаптарыңыз бар, екіңіз де малай өстересіз сіз деме? Екі шар малай. Екі бізде ерлеріңіздің есімлері Р қарифіне тәмамлана. Шулай ма? Шулай ма не? Әйе. Зүфер, Линар. Әлеметтегі сұрын... Ұрылдап тұра тұрған ерлер болған екен бізде. Ұрылдап тұралар ма? Ғымен бала тәрбиелегенде аларының да үліші тиемі деп етесім келемін әйінде. Кең бітіні балаларының еш айырмасы 11 Әйе. 11 яш түгіл мұсың? 11 яш, әйе. Әйе, әйе. Ұлы ұлың да андан шықтыр сенің ердем етемі. Міне... Тұрмыш пәшің Линарда тәрбиелемі. Ұлы ұлыны тәрбиелегенде ол бетті сіз бір яштерек едігіз деп етек, яшырек. Бала білен бірге өстік. Әйе, әйе. Амында қазір кенші бала неші керек мұн әйтігі? Яш бала неші керек?
Икенче тернерек. Чөнки беренче бала белән үзең бергә үсәсең икән, аны күп нәрсәләр теге берлеп бетмәгән әйберләр дә бар инде, ә икенче баланы аңлап белеп үстерәсең инде алсын. Линар тәрбияле? Тәрбияле. Минем беренче баланы мин больницадан чыкканда шулай туры килде инде. Мин роддомнан больницага кергә туры килдем я. Мин чыкканда инде минем улы улым штан кедри. Мин кичкенә вакытын пеленкага тора торган вакытын мин белмим, ул вакытта Линар больничада утырды бала белән. Линар галәкен алса тәҗрибәсе зур. Тәҗрибәсе зур. Сез Зәйнәп ханым, менә сез гастрольләрдә булдыгыз инде, улларыгыз кем белән үсте? Без мин улы улымны үзем белән алырга тырышадыр им һәр вакыт. Гастрольгамы? Әйе, гастрольга бик ерак җирләргә. Күп тапкыр алдым мин аны, әйе. Үзебез белән, әйе. Хәзер үк кабелдермибез, менә сез минем бөтен бала чагымны автобусларда тимерттегез. Бик алай кычкырып әйтмәсә дә, барыбер үпкәләп, үпкәләмә инде дә, әйткәләп куя инде, шулай булды бит, шулай булды дип. Ул да ансыз булмый. Миңа да Зөфәр бик ярдәм итте, ул да билләрем калмый дип иртән теге пеленкаларны җыып дип жалобасы итәдер инде. Әмма барыбер ярдәм итәдер Резәле. Шулай булды. Аларның чистарак та була, мин теге беренче бала белән хәтерлим. Теге мондый эш пычмак марлеләрдән әйберләр эшлидер инде куя торган. Ул әйберләрне мин чистарта алмый дип. Памперсар юк әйме әле? Памперс юк иде. Юк. Линар шуларны аппак итеп җыадыр. Минем алай ук булмыйдыр. Әйтә. Уларны бәлки бер кислотага салып җыгандыр. Мин бит теге бер мәзәк бар иш. Бар әле искә төште сөйләргә ярасаң инде теге. Нишләп хатын-кыз үзенең баласының киемнәрен бик чиста итеп җумый, ә иренекен чиста итеп җуа дигән әйбер. Ул баласыныкын, "Эй җимешем минем, эй җаным минем" дип ышкый дип, ә иренекен җуганда, "Эй тагын җуасы бар инде" дип хатын ышкып. Сүзен әйтмәде инде. Әйе, була торгандыр инде. Бәлки шулай җугандыр белмим. Чиста җуадыр, безнең дә Зөфәр. Бик ярдәм итәдер. Аллаға шүкір. Қазір оларыңыз өсіп бітті бейтін, ұлы ұлыңыз. Болат. Лаш. Әйтелер. Қайларда оқиын, нәрсе оқи, үшілеймі, нәрселер. Ол, заочныға көшті, очныға бік нитөз келмәді, оқысы келмәді. Үшілесі келді үйін алайсыз әді. Үшілесі келді. Ол бізге де ярдам ете, біздің білен гастролерге де шыққалай. Концертлар білен де. Өзі де, шында бірінші жер жерлап алайынды, бір екі жер енді, әлі репертуары бай түгіл. Бұл концертларда біз аны іштіп алшақ мысың мәк, қазанда? Әйе, Булат җырлаячак. Нинди псевдоним белән тәхәллүс белән чыгам булам дигән? Булат Билал булып чыга. Булат Билалов? Әйе. Булат булып чыкса да белмим инде. Былай тавышына үзенә яраклы җырларны сайлап, үзе шуны эшлим әле дип, үзе сайлап ала инде. Теге яшьләр чирәк стильдә сайлый мысың? Яш. Яисә. Бераз ритмичерәк инде. Халык җырларын былай озын сөйләгән җырларны алай аның белән мауканы юк. Аны аларын әлегә башкармый, бәлкем киләчәктә тавышлар чыгып китер, үзенең теләге ачылып китер, әмма үзенең тавышына яраклы менә ниләрне. Менә алар икесе дә Фуат та бит, Булат та, алар икесе дә музыкальный җирделәр, музыка мәктәбенә. Музыкаль слухлары бар, әйе. Димәк, табигать аларда ял итмәгән. Дом ителәр. Балаларда табигать ял итмәгән. Әйе, шулай диләр шул. Белмим инде, вакыт күрсәтер, ашыктырмыйбыз, үзенең теләге дә булсын. Аны өтеп төртеп, менә син моны эшлә дип кенә булмый. Һәрбер эшкә тотынганда үзенең теләге булсын, баланың, кешенең. Инде без теге малайлар темасына кереп киткәч, балалар, малайлар. Синең малайлар нәрсә эшли? Олы улың инде укый, беләм. 10-нчы класста, әйе. Шуның хәтле зур улы үсеп җитте менә. Буйга инде ул синнән миннән зур, 1.80 м, Төрк лицейында укый, бик әйбәт кенә тырышкан, әйе. Сыпхан әле менә монда ки. Инглизчә белә? Аларның күп дәресләре инглиз телендә бар, әйе. Нигә? Менә монда килгәч тенәре иң беренче улым алай искә төште, чөнки ул идә булган вакытта мин кайтканчы полуфабрикатларны әзерләп куя шулай. Аннары мин эшлим инде. Булдырылган үздә пешерәм, бик ярата ашарга пешергә. Ну, үзе теләгән әйбер. Шурызга чакырсак була. Була, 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 бик ярата. Ашарга да ярата, пешергә дә ярата. Йолдызлар балалар ди. Әйе, йолдыз. Кинәсе кичкенә инде мөселман сади генә йөри. Ул мөселман сади генә сөйләне аерыла. Анда хәләл ризыгы инде безнең итагатлы тәрбиячеләр, шундый алар дагалар беләләр, анда махсус теге дагалар өйрәтмиләр инде. Барбер икенче төрне, ул авыл садиге кебек кичкенә генә, иске генә садик, ул безгә бик ошый. Кайтып синдә өйрәтә инде белгәннәрне аннан соң. Өйрәтә ул теге ничек дип әйтим, үзе әзерәк кичкенә улыгыз. Кичкенә, кичкенә дип бик теге мин бит инде кыз көтеп малай таптым. Мин әйтәм, барбер Аллаһ Тәгалә күбрәк күренә дип әйтәм инде хәзер, чөнки ул ирләрчә әзерәк дурфарак безнең грубый рак. Мин әйтәм, мондый кызың булса гомереңә кияү чырае күрмисең. Юк, ярый малай булгансың улым дип. Шуңа күрә Худай Тәгалә күрә, хәерлесен бир дип сорарга кирәк. Кыз бир, малай бир дип түгел. Үзе күреп булышу. Үзе белә ул кем нәрсә кирәклеген, әйме? Сез генә тагын бер сорау, менә беренче җиңүләр, ул хәтердә сакланам, ул видео язмаларда бармы, ул каядыр менә 91-нче елларда
Әле Аллаға шүкір, ол вақытта видео язмалар шықты, әйе. Барсы да язылып қалды, архивта бар. Өзімізде соқылана, әйе, керек вақытта қоланабыз міне. Концертларда енді еске түшіріп, аларына кадрлар, кішкенегіне кадрлар қойып жіберебіз. Ол бек керек, біз енді Аллаға шүкір, бұл шының балалары бәқітлі вақытта тудық көп нәрсені запишлетіп қалдырды енді балалар өскенінде, концертларыны да. Біз Түркияға 96-шы елда барған, екпетінде Түркавизион конкурсына барған емі шында. Өзі бізнің ең бірінші шыққан видео тасмаларын алып бардық. Өзі бізнің дискларын алып бардық. Диск деп айтты дейді. Ауди язмаларын алып бардық. Ол вақытта Қырғызстаннан, Түркменстаннан келген әр біртегі түркі тілдерде қатынасушылар бүтін олардан келгендер Өзбекстаннан, Түркиядан, өзінің Әзербайжандардан. Оларда ол видеолар юг идеалі. Біздің Татарстан ең бірінші шынын ұнашылғаны ұшылады. Біз оларға апарып көрсеткешін, олар шоқатыла шушылай, шушынды юғарлықта ма, эстрада шушылай үшілейсіз ме, деп шоқатқандар еді. Міне, вид. Истерика қалды векті. Зур рахмет, әйе. Зур рахмет біздің Татарстанымызға деп айтырсың. Әйе. Иә, қыздар, енді мында біздің ризықтарымыз бірнеше мезгілден әзір болып бітәлер. Енді финиш сызығын мен көре бастадым. Әлеге финиш болашақ, әлбетте, біздің кухнебізді мұнда баштанғаш, мұнда старт алғаш деп етік. Әлеге көзе оны алырлық, матур шәп кухне білен тәпмен еткен центр мебелі кебетіне зұр рахмет бізіне білдіребіз. Сифатлы мебелінің бүтін ассортименті Құлай бейге журналистлар ұрамы 56-шы ертті. Сіздер әхем етіңіз. Кешеден әсі ғарип қыздырабыз? Мен мұның білен ресімінің матурлым, хәм әзірек кіне меңа бұрыш берсен, қызыл бұрыш бекті. Резеледен алып. Резеленке туралған еді, турап тұрасы ең. Әзірейді, олдан әйтсеңіз біледірей. Бұ таба талын сүнген бұ? Біз аны яндырып жібереміз. Яндырып жіберге ауырты бөл. Теге ұт түртесі ең, қабызылқына жібересін де. Барысы әпшіп шыға, нәрсе әпшіп шыққанын дұстар біз білеріміз бірнеше мезгілден. Әхазірге реклам. Шөйттер дұстар, тәмілі кіреш өзінің шынапта финал сызығына яқынлашып келіп жетті. Міне ол финал, мұнда енді қазір тіге туш өне сақта бұла. Есе жырлап жіберсегіз де бұла, қыздар моласы бік ұста әзірледігіз. Хәм бік қысқа уақыт оралығында бір сағатке сыйыштығыз. Бір сағатке сыйыштығыз. Тәжірибе бар. Қазір әйе ошап қарай кеп, тәжірибе бар. Шынапта сезілі, тәжірибелі, қол, алтын, құллар енді мұнда сезілі. Ойсы ұзының ризығын қуап барыз ең бірінші. Қазір біз қуап барып, біздер өзіне көре. Мелекі қойнар. Өзі біз шәкірмі. Башы кір мұнда башқа да бізді бізді мен? Әй, еш ұлай. Неке біраз суматырсыз, екі әлі пештенгіне шықты. Мен салатыны бұлғататырсам, ярым. Сен салатыны бұлғататырсам, бұла? Ярым. Так, біздің тауық мұнда болды енді бұл. Сливочның... Сливки. Сливки, да, да. Сайып. Қаймақ. Қойы, қоймағы не, сүт үсті дайында. Есімі ең дәнің? Оның күрдіңгісі құрып етінді аның. Шоған көрі чеснокларға нелерге салып әзірек түн өтесіңді, анасын енді сливкіде бік таман шұлпалы бұла енді. Бік шұлпалы, бік таман. Аппетитлі ашысы келіп тұра баша. Ашылайым, салайым ма? Әй, сал, қойып қарай ғалып заң. Сенға мен мұны қойым әлі? Бірні қойы ғалып, шынды. Бұнда біздің баклажан, так. Так, мен әбілай кәрзен. Әлі қоя бар мейм әлім әшіні? Баклажан, помидор үсіне баклажан ұтырттық қыздырып. Әйе, помидор ұзырақ болды, шыңа көрі баклажан нәйі қойдым. Так, башта рис салып қызымның қырына. Бар, деге деген нәрі. Менің бұқтырдағы. Дегі тауыққа есім таптым деге. Азақ аяқлар болғаш деге. Болды апайым деген деге есе. Болды апайым тауыға. Жетішті апайым. Жетішті апайым. Бұ не? Ош апайым. Дегіні... Есе деге сыраматық. Апайым, менде апайым әйе. Бұлды-бұлды деге жетті біз итіні көбірек ашыңыз деген қарағанды. Жетерлігі. Тауығын көбірек салығыз, тауығын. Салабыз. Бұлат сеңа... Біз әлі әйтергенді мұнда тауықны олыр алдыңнан біраз ғана істіне сыр ұғыш аша шығарып, себеп жіберіп. Әйе. Әйе. Рисіні енді біз аң жуып, шай қадық суда. Дәмілі ингредиент істедік. Аның Ризеля нең сұзылмай тұрғаны да бұла? Ризеля болғата, бұлдыра, бұлдыра. Ризелянің... Бұлғатқыш таяғы болдым мен. Ризеля, кел! Мені сен ашан ішкем? Тұқтай, қалдырып тұр сен салы. Давай, жеңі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 ң
Алерисна барып жеткен жок. Жок ма? Тауга. Тауык шап. Шап ма? Булам тау. Бик шап. Тауга сежи туура келе. Айгатылды. Йо.
Булат. Йок ты. Эйбет мені, йок ты. Ашау, нашарға дәт бейт ол, нешер эйбет дебет мені. Так. Хамда, енді баклажанны резеле. Оу. Жік бүлішебіз. Баклажан мен жарат мен, бүтінісін сия берем. Йок мы, яқша, рахмат. Олда. Сарымсақ сіздер аузын? Сіздерем ә? Көбірек кеткен бәлі. Комментарилар йок. Хәм шиклеуік шылай йок. Урынлы ма? Сұқтырттен берген бік урынлы. Сіздіне шиклеуік салуы да әйбәт. Хәм әлбәт дәйінде мінә ұқырып білен мұнда біздің соус та бар бетелі. Әзірләнгенінің соусы. Мақсус соус. Зіне Фырғадинова соус дейді ол. Я резелі. Әу. Шоқ қаттырын десін бізні қазір. Ишек. Әйбәт. Менім өзіма мұндай тәм келешейін шоңа көре елешкен дейді. Тағыда сізге шыса. Дек шат. Өзігізнің шәнішкі білен біздің ең айтын сәгіз бұла. Апонетнің да рискларын ұшап барай өлі. Құйар зәрі. Қойсыздың құрық мешті тұнабыз. Мен келдім. Салат, салаттың есімін жүрек. Ой, салат менде ма? Салат ол калейдоскоп деп аталайынды. Оны түрлікші түрлі шәшілі, мен шындай түрлі түсілі болған көре. Ол деге, онда ешіл шәдер бек көбінде, пайдалы да бұлайынды. Көбірек аны иттен үштілер. Мұнда мен енді тауық еті де салдым. Анары мен қазылығында салдым. Бисмиллахи рахмани рахим деп айтабыз да, тәмлі болмаса да, күшігінің тәмсіз деп айтмайды, тәмлі қалып ошағыз. Диетический, әйбәт, бик әйбәт. Башта салатыны қолып қарысыма, или бірге салдырға емейді. Бірге салсам, тағы да яқшырақ. Мұнда біздің лапат. Сен жетіш-жетіш, давай-давай. Бірге әлі, бір неден ғана қолып, әлбәтте. Ошағын заның камерасын көш ашарымыз, әліге қапына қарай. Оған бұл бүйгіріктен болған. Хикмет. Тауықлар да бар. Капшонністі да бар. Қазылықлар да бар. Құрыт тауық та бар. Міне бұл шынды ерағай бір бұлайынды бұл. Резеленің мұнда біз есім таптығанға, мен өзімше таптым. Есім ол бік ұшаған бір мұлфильм бар шынай, Рататуйға. Шоңа әзірленген шойттіріп турады оларыны кесті, шойт тізіп қойды. Рататуй Күлбашша. Күлбашша. Ярар. Бәрәңгісі. Нешек, бәрәңгі? Бәрәңгі пішкен. Біршілған е, бәрәңгі пішәлі мекен, ек мекен деп. Бәліш болған бұ? Тауық та бар мәлі сенің? Бар, бар, тауық та бар. Орыста пішкен де біргіз үші. Болды, жетіштім. Помидоры да бар. Әлі әлі жетшіксі әлі елмейші қонақлар деп. Әлі мұнда жете бітін. Тәмні, тәмні. Резелі әйбәт. Болды, іскет мәлі. Тәмні дей бошағыз. Еуға берігі болады. Мен кішеді бәтем, так. Қыздар, елдіздар мен бұларына жеткері қалып тұрам. Бізің де тапшырымызан бөлектер бар. Біріншіден әлбетте зор рахмет уақыт тауып келгеніңіз үшін. Бізің тәмлі күрешімізге. Хәділ күреш көрсеткен үшін. Күрештерге шай бетер бетер бетер. Екесін де сыйлыйбыз. Дірсіліге сіз сыйларсыз енді өзіңіздің сүйген ярларыңыздан. Қой елігізінде тәмлі Рататуйлар білен. Апайым әдіп әйте-әйте тауықлар білен. Әне бұл таба тәмлі күреш біздің фирменный, біздің тәмлі күрешнікі сізге істелікке. Уақыт түплі таба білен пішіресі келіп еледірі көптәне рахмет. Міне біт қиялар, қиялар біздің білен шымға ашады. Резеле. Менім тібін білмейм ауы кен, мен шымды ауыр таба білен. Бік яқшы таба олай күйдірмей, ең мүхіметігі мақсус. Қошықлар қолланыра ғана керек, ұнытмағыз, емі? Шынсығына қолғаны өзі пішіреді олай, өлі. Міне біт. Өзі пішірді. Әлі шақырырсыз, әлі қонаққа келіп ауыз етер біз біздің табалардан. Енді шыны білен біздің тапшырымыз бүгінге тамам. Рахмет бұла шақырғаныңыз үшін. Зұр рахмет сізге де. Бек зұр рахмет. Зұр рахмет тамашашыларымызға да әлбетте көзетіп отырғанлары үшін енді. Ошыларығыз тәмлі болсын, тәмлі күрешіні отына сайын көзетіп барғанытмағыз. ТМТВ телеканалында.